Ripengrang, Changrik FF-ni chart-ko na·simang niangbo, dakgimin chart gimikkonde mesokatna man·jawa. Anga an·ching jakpile ka·tong sa·dikchakaha ripengrang da·alni gisepo mo. Anga da·alni video bini chart-ko na·simang nibo, bia maiko chart ka·enga na·simang poraie nibo mo, ka·sine name poraie nibo, bia maiko aganenga mo. Aro angni gimin, angni life-ni gimin bisong mamungko ma·sija brother, anga mai dakgipao tangengakoba mo. Oe, nibo ripengrang. Mandeni janggi tanganio neng·nikani bang·a. Saniba nokdangosa kusi ong·jringe kusi ong·e mamungko chanchigijagipasa name janggi tange rona man·a ripengrang. Nibo da·alo Changrik FF-ko gimat, maike agangen. Gimataha bini da·o an·tang bini talent mesoke dal·drobaenggipa bia an·tangna complete ong·aha mo ripengrang. Google AdSense pin, monetize gimik ong·aha, dollar naplengaha. Tangka okna 100 dollar gapo tangka okna sanjok mo. Ua channel-ko da·alo delete ka·a ripengrang. Chanchie nibo. Mandeni haters-ni a·sel, haters, maike agangen. Haters-niba maike agangen mo. Na·simangko pangnan anga aganronga angni video ge·anti mol·molani controversy ka·gipa mol·molano anga pangnan aganenga. Controversy ka·ako na·simang donchongbo jakkalnabe ine pangnan angni video anga uidakbatgiparangode aganronga mo. Nama ong·ja ripengrang nibo. Saoba chakchikna man·rakgipade chakchikna man·aia. Control jigita dakgipa uade chanchina maibokbade man·aia mo. Deota dake bro Changrik gita dake gisik su ong·gijarogipade mo. Biade, nibo bia neng·nike janggi tangengana mo. Ma·gipa dongja bini videorangko nigipade ma·sigen bia ma·gipa dongjana mo. Chononin dongjana ma·gipa dongjana. Bia da·o maiko chanchiengen ripengrang chanchibo. Bia an·tangna iakon chanchiangengen, bia an·tangna ia mingsa cholde ong·naba donga inemung bia YouTube-ko name kam ka·angengachim mo. Bia da·ode ukoba delete ka·aha mo. Channel-ba dongjaha. Chanchibo bina da·ode mai dukni. Bia da·o ma·gipanaba sintigen ripengrang. Chanchie nibo. Jeni nokdangoan, je nang·o ma·apa dongengode na·a mamungkoba na·a dal·e ra·jawa ripengrang. Indiba nang·o ma·a ba nang·ni pagipa dongjagenchim ong·ode na·a badita na·a duk man·a ripengrang. Angaba angoba pagipa dongjajok, anga da·o maike pagipana skimenga. Angasa ma·siani ripengrang ne. Changrikkoba ma·gipa dongjaha, Changrikni ma·gipaba dongjaha ripengrang. Changrik maike da·o gisik sa·dikenggen. Da·o maike bia ma·gipana skimenggen. Bia ian dakgiparang obostarango chagronge mo ripengrang mo. Chanchiate nibo ripengrang. Name ka·sine chanchiate nibo ripengrang. Uni gimin anga ma·simo mol·molna sika. Controversy ka·anio ripengrang. Da·o nibo Changrik an·tangni channel-ko delete ka·e an·tangni dal·drobaenggipako gimate da·o bon·jok ripengrang Changriknade mo. Dakgimin anga mosa nokma ma·angko aro unknown ma·angko agatna sika. Dakgimin na·simang inon da·o dontongbo. Dakgimin ue ong·naba donga, ka·anangni reply ka·naba donga, ong·a. Na·songni reply ka·jaba ong·a, bi Changrikni aganaba ong·a. Indiba Changrik video ge·sasan taria, uano maina nokma an·tangni prank video-ko ma·siatkuja miting, ma·siatkuja mo, upload ka·kuja mosa an·tangni prank video-ko uno mitingsa Changrikde video tariane. Uno miting jinsalo nokmani an·tangni prank video-sa ine ma·siani ja·manode Changrikde an·tangni video-kode private ka·ataha ripengrang ne. Private ka·ataha. Uni ja·mande bia mamung video-koba taridapjaha, batesa bia bini community-o bia kema bi·ane. Gimikko kema bi·a bia. Bia mamungko taridapjachim Changrikde ne. Uni ja·mano iade ong·jokchim bon·jokchim, indiba ia Gambe Gaming, bia Changrik FF. Mane suk ong·gija roenga mo. Ia an·tang mistake-ko nikemingna, ina chonnikako nikemingna, maiba takgrikako nikemingna, Changrikde an·tang suk ong·jaeming Gambe Gaming-na agatakon, uni bidingosa YouTube-ona re·bapiljaohana inemingna Gambe Gaming-de Changrik FF YouTube-ona re·bapiljaohana ineming content video tariemingna upload ka·atachimne. Ua upload ka·gipaora mai dakahana Gambe Gaming-ni agananio Mister Unknown-ni reply ka·ade uan ong·angjok script video-ko chingara ma·sijama. Ue, dake tarijok mo. Ue ong·a Unknown ma·angni video tariakoba bisongba agana dapana sika. Unknown-ni video tariaba ong·a mo. Sakgipin video-de controversy ka·emingna uan views-na rika, subscriber-na rika mo, ripengrang. Subscriber-na rika, views-na rika, ue nibo ripengrang. Mitam mandede kakket daka ripengrang. Da·o Changrikko nikengakonba mo. Changrik FF da·o kakket dakjok. Video-de bia an·tang mijan anga chat ka·ata video upload ka·ebo uarangko na·a ignore ka·ebo nachimo. Ignore ka·eni bia pringoba video upload ka·a 1000 congratulation video-rangko bia tariachim. Indiba da·simang Unknown-ni video tariatani ja·mano bia an·tangni channel-ko delete ka·ataha. Maina bia dakani gimin upload ka·genchim ong·ode bia dondrogenchimo. Indiba Gambe Gaming-ni upload ka·atani video upload ka·johanggipako tariani giminsa Unknown-de reply ka·atjok mi Gambe Gaming-na. Ia mistake-ko angan mijan aganatachim, gimikkon aganatachim, tarinambehan dakani gimin video na·simang dontongbo, an·tangtangni content-ona re·bapilbojok ine aganatachim. Ua Gambegimini reply ka·atgipao pangchakesa Mister Unknown video tariatjok. Ua video-o Changrik FF-ko aganatanio gisik sataisa Changrik an·tangni channel-ko delete ka·ahamo. Nibo ripengrang. Meke angen. Na·simangko pangnan aganachim, oe angaba an·tangko ma·sibatanide aganade ong·jamo ripengrang. Indiba ma·sia angade indike dakgipako tariade namjanimo. Indikeming anga A·chik YouTubers gimikkon mol·molatna sika, mikkangchi na·song indike controversy video-ko ra·bapana bia ripengrang. Indikemina jerangan da·o Unknown-ni video upload ka·gipao na·simang Gambegimingba ong·bo, Garo4G-ba ong·bo, jeba ong·bo, mol·molatna sika jerangan Changrikni fans-rangde ka·o nanggenmo, uarang na·simang video maming saloba reply ka·na bijok, dontongbo. Adikosa aganna skane dontongbo. Chanchipe Unknown reply ka·genchim ong·ode, Unknown-ni video-o mangmang dike bia reply ka·dame donggenchim ong·ode, dikeming darangba bina reply ka·chakgipa dongja ong·ode, bia unon bon·atagen Unknown-dine. Reply ka·ja ong·ode, bia unon bon·atagen. Indiba na·simang reply ka·ate ong·ode, uade chasongnaba bon·jawa. Reply ka·rikriken dongaigen. Uni gimin na·simangko agatna sika reply ka·nabe uako bon·ataibo, na·simangni content-ona re·bapilaibo, dikesa agatna sika. Dikemina Unknown angmina aganna sika, dikeming angni agananio mistake dongnaba donga, bano baden, badiaba Changrikna chake agananiba donga, badiaba Unknown-na chake agananiba donga, badiaba Garo4G, badiaba Gambegimingrangna chake agananiba donga, mo. Indiba ade gimiknade chakja, gimikkon support ka·ja, ian dike ong·ja ripengrang angade. Na·simang YouTube chonchongipa gimikkon angade comment-rang sokangen basikoba angade gimik video-nan support ka·a, gimiknan support ka·a, angni community-rang share ka·ja na·simangko dal·e ra·nabe, dal·e ra·jani chanchinabe. Angade gimikni video-ko nienga, sawa video name tarienga, sawa mikkangchi tangdoana ba gimikkon check ka·enga, angade chirikchina anga tang·on rikchina mo, indiba angade nienga, check ka·enga, sawa video tarie namengamo. Angade gimiknan support ka·a. Bate angko haters dakgiparang mingsa, u mingsa angade melina joton ka·bata, aro uni channel-kosa niba nibata angade. Maina bisong namdape dakangchinamo. Ian dakboksa miksonge tarie ra·rikbena. Dikemingna maike angan dakpugen da·o. Changrik FF-ko anga aganapilgen. Darang marang mol·moljaoba Changrik FF-ko anga da·o gisik ka·sinjoko bina mol·molapilgen, bia YouTube-o re·bapilchina. Dikemina bina anga support ka·gen, bia darang support ka·jaoba anga support ka·gen Changrik FF-na. Dikemina gimiknan support ka·genmo. Dikemina na·simang mol·molna sika, angade gimiknan support ka·a, gimikming apsansa dal·na sika, aro gimikmingan melinasa sika, A·chik gaming community-ko dal·droatnasa sikamo, ripeng. Ian dakgipa gisik sangni gisikine. Gipin channel-rangde dal·angengjok, vlogger-rang, news-rang, A·chik YouTuber-rang bang·en dal·angengjok, bisongba bisongni gita news-rangde news-rang melia, na·simang bisongni vlog-rangko, bisongni meliarangko na·simangba nikengabamo. Ugita dake an·ching A·chik gaming community-ba changsaode dal·gen. Lakh subscriber man·aba donga, saobade million subscriber man·aba dongamo. Uni gimin an·chingba A·chik gaming community-ba dal·na joton ka·bo ripengrang. Apsan melibo. Jegrika chonnikako mamung saloba jakkalna bijok. Ia controversy video-ko mamung saloba ra·bana bijok. Ada agatna sikenga. Aro je video tarigiparangba nama kattachi, nama ku·patianichisha taribojok. Iasan ong·aigen angni video-de, uni gimin banoba angni gisik sae na·simangni ka·tongko gotata gita dake aganadrang dongode na·simang angko inbo. Angni mistake-kode na·simangsa judge ka·gen ripengrang ne. Angaba mistake ka·a, angaba mandesamo, angaba gualaniko dakaia. Angni aganani, ku agananio, katta agananio, ba mande na·simang mikkango nikande re·a doanio gimikkon angaba mistake donga. Angni mistake-kode na·songsa uigen, anga an·tangko judge ka·na man·ja, na·songsa angko judge ka·gen. Ma·sijok, gisa na·songni mistake-koba chinga public, na·ching gita dake public-sa judge ka·gen. Uni gimin an·tangko an·tang judge ka·na man·ja. Uni gimin nang·ni mistake-kode chingasa judge ka·gen. Angni mistake-kode na·songsa judge ka·gen ne, ripengrang. Indikema agatna sika, darangba ia reply-ko jakkalna bijok. Indikema anga mol·molna sika, Unknown-koba aro nokmangko mol·molna sika, dakgiparangko dontongaiboha, jakkalna bijok. Da·aro an·chingni A·chik chadambe saksamo, jean dal·drongpaenggipa 11,000 subscriber-ko da·al gimatna nangaha, ripengrang. Dal·a dukni. Ne ma·song duk ong·jaba anga an·tangni suk ong·chakjajok maina melimingmo, suk ong·chakjajok bilongen. Jegimin da·alde anga video ge·gni ong·naba donga. Jegimin anga rules aro time-rangni giminsa da·alde video tarina chanchiachim, angni tournament ong·atgipanimo. Anga da·al suk ong·jam ia video-ko tariatna gita namnikaijok. Jegimina kema ka·bo ripengrang, da·alni video de·san ong·e, na·simang sakantikon mitela. Na·simang angna support ka·gipa ka·bo, ka·jaode ka·ja, na·simang angko subscribe ka·bangna man·aigen. Ade da·alde drajajokmo, maina angna skango 1K gapna skangde anga dakpile angaba subscriber biama. Indiba da·alde 1K batjok, anga gimikkon complete ong·aha, Google AdSense pin gimikkon complete ong·jok, da·alde tangka napengasajokmo, anga da·alde rajajok. Na·simang angko namnika ong·ode support ka·bo, support ka·jaode support ka·ja, angade iasan ong·e agana dongainokmo. Bye bye ripengrang, gisik sani dongode kema ka·bo, degiming angni mistake-ko na·simang Agana skode agandapbomo. Bye bye ripengrang. Love you all.